Pilala tei Rangchak Richak Foundation ni luajimung bai koklop swikwrwng tei kokrwbai phang Chandrakanta Murasing ni Phildok 14 achaima salno rwgwi kaisa naithotok koklam salaima panda songchajakha. Tini kwrak salo Ujon Oboinogoro. Koklam salaima pandao phai manjak phaikha swikwrwng Bikash Rai Debbarmano khobwi kubuni swikwrwngrok. O salo kokrwbai phang Chandrakanta Murasingni mangpilio khum trang kanriwi khum sarwi khulum kobok khailaikha phai manjaknairok. Abobai baksa naithotok o koklam salaima pandao cherairok koklop bo porilaikha, koklop bo khwnalaikha. Tei kokrwbai phang Chandrakanta Murasingni khwlai kwlangjak samung homungrokno bo muito khwlailaikha. Khoroksa koklop swikwrwng tei kokrwbai phang Chandrakanta Murasing o naithotok swngcharo tongphuru bini swijak kokloprokno porilaikha. Tei bono bini Phildok 14 achaima salno rwgwi o naithotok koklam panda songchamungni bisingtwi borom bo haino yapharlaikha. Muitu khwlaimungno rwgwi. Hamchangti. Ani mung wngkha Hamchangti, ang tini koktang sanai, ani koktang mung wngkha Tadungdung. Tadungdung, tadungdung, waisiri sabokung, miyao miyao angsa chikon, sadi kisa nini mung. Tadungdung, tadungdung, tamo chanai sadi nwng, berma bo tongo, a bo tongo, joto rwnai nono chwng, hambai. Ang boni lama belai khwnathotok. Ani babu, nini babu, holong philwi athukrokno chaya chakatho. Ani abai, nini abai, haitingrok bai, hadulrok bai mai songlai thwngo. Ani ata, nini ata, yaksa khata, yaksa latha, nana ano ringo. Hambai. Thothok twisa rukungo mailwng mwsao, hachuk hachugo no. Chini kami le aswk naithothok, hengera mali, khumcha khumtoya, tamni bwkhano khok. Chini kamini bwthai de aswk thok, thaichuk, thaipong, thaicherem, thaichuwak, thaipolok, thaitop kok. Chini kami le sicha sicha thothok. Aichugo bachai twi khogo ama, buphango rwchabo tok. Chini kamio bwkha de aswk lok. Achwi joliwi khorang torti khe achu sataya kok. Ani koktang orno paikha, jotono no hambai. Hambai. Let us start with the lighter mood. Chandrakanta no twi nai kwbangma kok aboni swkang no sakha. Sudu swikha. Bo bai ang sinilaimani hwnkhe from the year 1984-85. Aphuru Kanchanpuro tongo, ang Agartala o tongo. Phiyaba malailaimani khe onek ulo. 87 o kisa thang bo malaio. Phiyaba malaimani swkang bisi nwi bisi tham jora twi chithi potro bai simi chini jogajog tongo. Aphuru phone bo kwrwi, mobile bo kwrwi. Swijak. O jorao Kanchanpurni simi kaisa tamna bono literary magazine kaisa bini nokho o jorao. Hachukni khorang thangmano pogwi tongkha. Wngkha hachukni khorang no thango. Amtwi wngkha no pogwi tongkha. Hwnkhe hachukni khorang no? 86. Hachukni khorang. O jorao Dhumasorani bo tei kisa amtwi literary magazine no kho abo karwi hwnkhe, Saswak Tripura. O jorao Panisagarni simi bo tangsa no kho irregular. Sudhanno Tripura. Je Agartala o chwng jara tongnai rok. Chwng aphuru chengmani hwnkhe Chetna. Ang mani founder editor tongnai. Hwnkhe aphuru chwng sinilaimani. Aboni ulo Chandrakanta bai thansa khlaiwi samung bo tanglaikha. Bibhinno magazine khaini thani o thansa khlai samung tangkha. Abo specially o jorao Tirthankar jodi khoja khuji poro, abo দেখি একটা সময় চন্দ্রকান্তের সম্পাদনায় যে লিটারেরি ম্যাগাজিনগুলি বেরিয়েছিল, এদের অনেকগুলি ছিল দে প্রিন্টার্স, দে কোয়ালিটি প্রিন্টার্স থেকে ছাপা। Koklopno porinai English bai swijak. Poem ni mung wngkha Of a Minister. There are times I get weary of thinking. Words, sounds and echoes dwell within. At such time, I wish I were a minister. The best way to relieve the heavy winding entrails. The minister has so much to say, he never suffers from pent-up force. There are times when I find all roads blocked. The threatening kibosh aiming at all sides. At such times, I wish I were a minister. The ministers know and show a thousand roads. They live on crossroads at a million of junctures. The day comes with the color of monsoon winds and gets lost on the sandbank of the dry riverbed. We sit sad and quiet and look outside and think, if I were a minister. The minister has neither inside nor outside, no air, no fertile soil on a sandbank. There are only words call of a hundred open roads, pulling at the sleeves day and night. Thank you. Yapharo, tai ani sai, ani sak baksarokno hamjakma, tai ani kusurokno bo hamjakma yapharwi ang ani, chini sir ni yak baithang swijak koklop, Kokborok bai ang poriwi khwnarwnai. Himtwtwi kok thaisa thainwi. Swinai Chandrakanta Murasing. Samale tongo bwskango thangnani kok. Bwskangono thangnai. Wngmano kokoi mokoi himwi. Yagra yaksi biyang boroi kopromwi. Hadudu busuk sochai kwlangwi. Twisarok twima wngkha. Twijlang twma khe nokha motom su. Kothoma kolokma tongo boni bo. Huk chajaknai bolong komor twi. Lama twngsaswk paisai phaiti khe. Kothoma rongtok pungsao cherep khe. Mai kormojak panthor kuarma. Kolom twi kisi mwkhang kutijak. Mai ralaio. Mai poja runglaio nokphangni nogo. Biyang rogo nugo simalwng kwthang. Simalwng mwtai mwkhang mwnakjak. Biriphang tolao nok lateo. Yakung ganao khumchak khumchoba. Borok bai borok thwi seklaima nugwi lachiwi hoijao. Obotwi khwnawi langma lokjagwno norok. Ani lamani slai kolok. Prithimbi hai yapri sendrawano tabuk. Pantwini rwchapmung khwnarisiwano. Twmarok rwchap bwlaidung bising bising. Hambai. Bwswk bo puila retire wngphuru khe chwng hohom dom khe palaimani bini oro chwng buji tongo. Hwnkhe tini a achaima salni Facebook o sobi teisa kiphil phaio. A sobi rok kiphil phai ekre muitu mansukha bini office o ang thang malaimani, Gurkha Bosti o bini Gramin Bank office paithak sal hinwi ang bo bai thang malaimani. Hwnkhe ulo khai horo khai bo, abo sana kwlaio, o 1 tarikh o date of birth hinkhai bo sorkari niyomo khai, mane swkangni mas ni 30 tarikh o no obsor thango. Hinkhe swkang mas ni.